Tu veux finir ces saucisses de Francfort, oui ou non? J'aime que la saucisse de marteau. Vous critiquez ma saucisse, Potter? Vous irez nettoyer les cuisines du château. C'est un vrai carnage. Il y a des épluchures et du gras partout. J'espère que vous avez un balai. Quelle démarche de gonzesse. Hé! Hermione, faut absolument que tu viennes m'aider à nettoyer ce bordel. Ça fait 300 mètres carrés là-bas et connaissant ce bonhomme, je suis sûre que c'est une Porsche. Et il n'y a pas de balai dans la cuisine. Mais tu rêves, mon pote. Je n'ai pas que ça à faire, moi. Miam Miam, je te demande parce que t'es ma meilleure amie du monde entier. J'ai besoin de toi et toi aussi, Ron. J'ai besoin de vous maintenant. Et il faut trouver un balai. Ouhou, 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 ouhou. Attendez, la chouette. C'est quoi? On dirait un coton-tige. Mais qui m'envoie ça? Oh, on s'en fout, on déballe. C'est un balai, Harry. C'est le balai le plus rapide pour faire le ménage. C'est un Nimbus 2000. T'as trop de la chance, Harry. Quelqu'un t'a sauvé, mon pote.